Danki pa e pregunta ei. En bèrdat ta par su posishon tambe i e nos frakshon i awor aki lider polítiko nobo Quincy Grigori ku e koho bo ta mira i nos ta rekonosé tambe ku e ta similar ku e koho ku nos a aprobá den konsepto. Tin algun punto ku a mehorá a base di e konseho di Raad van State ku nos a pidi p'e. No ta kla ainda kiko a negoshá, kiko a logra, ki no a logra. I nos ta mira ainda algun punto kaminda nos lo ke mira un mehoransa. Mi por nombra dos. Un di nan, por ehèmpel, ta e parti ku nos ke tòg un kompromiso mas kla di e invershonnan ku Hulanda por komprometé kuné pa yuda nos ku e parti di desaroyo, e O di ontwikkeling. Pero tambe tin algun kaminda mas kaminda e minister di BZK no solamente mester tuma desishon, por ehèmpel pa aanwijzing, despues di konsultá, na overleg ku minister van Algemene Zaken di Kòrsou, pero in overleg, huntu. Anteori bo ta bin haña un mihó balansa, bo bisa, den e kolaborashon den kuadro di koho ku mester sigui a base di un prinsipio di konsenso. Pues nos ta kere esakinan ta punto bálidonan ku parlamentonan kisas lo por konkordá huntu ku Tweede Kamer pa nos tin algu mihó riba mesa. O si e pregunta ta si esaki no logra mester sigui ku o koho? Na mi opinion si, pasobra simplemente i e gobièrnu aktual tambe a demostrá esei ku no tin alternativa i tin un grupo grandi di hende den nos komunidat, sigur esnan mas débil un bia mas, ku no por sinta warda diskushon polítiko tuma lugá mas. Mester tin akshon, mester tin reforma i sigur e invershonnan ku ta mehorá, por ehèmpel, nos skolnan, krea mas kuponan di trabou, mehorá nos infrastruktura i sòru pa nos tin un ekonomia muchu mas vibrante i duradero.